Yes, kananya mbifurize umugoroba mwiza, umugoroba umugisha, kurotwa mu masaha ya mu gitondo, umugoroba umugisha, kurotwa mu masaha ya nimugoroba, umugoroba umugisha, kurotwa mu masaha yo ku gicamunsi biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi ku mugoroba wo ku itariki zigera rwose kuri 16 z'ukwa kane 2025. Birumvikana tuba tugarutse mu cyitwa makuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko mu gihugu cy'u Burundi. Ibintu byakomeye ndetse nyamuneka ivumbi rwose rikomeje gutumuka mu buryo navuga ko budasanzwe. Mbere na mbere murabanza munyemere mbabwire yuko mbazaniye amakuru rwose adasanzwe muri ano masaha rwose y'umugoroba zahinduye imirishyo rwose mu gihugu cy'u Burundi. Uwitwa Ndakugarika mwakunze muri benshi, isa n'isa uyu mugabo ashobora kuza kwicwa mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, kandi akicwa na bamwe mu bari mu ishyaka rya CNDD FDD. Ni amakuru rwose arimo agenda ngiraho ubu tuvugana, igitoro n'ubu ntibagende bakivome kirahari. Ariko kare kantu wigeze kunyuzamo kindacifatiye mu minwe baragira bati kare rero bari bagifashe mu ntoki kugira ngo baze baraduhera ku kiyiko uko bashaka. Yes, birumvikana rero ngira ngo ni byinshi cyane bikomeje kugenda bitangazwa. Ni ukuvuga ngo hagati uwitwa General Neva arimo arashinza abagabo barimo Bandakugarika ndetse n'abandi banyapolitike bagiye batandukanye bo muri CNDD FDD kuba bashaka kugira gute kunyereza igitoro. Ni amakuru cyangwa se bafatanyije n'abandi baherwa cyangwa se abafite agatubutse mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo amatora ateganyijwe mu gihugu cy'u Burundi mu mwaka wa 2025 abaturage babone ko uwitwa General Neva arimo arananirwa ku rwego hejuru, bityo bahite bamwima ikijyanye no kuyobora igihugu cy'u Burundi. Nicyo kintu kirimo kiragaragara by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Burundi. Ni amakuru rero tugiye kuba tugarukamo muri ano masaha y'umugoroba. Ni byinshi cyane turaza kuba tugarukaho kuko mu kanya gato gashize hari igitero kiremereye cyane kimaze gusubizwa inyuma ahitwa za Kibira. Aha ni mu ishyamba rya Kibira neza. Navuga ko ari ishyamba by'umwihariko rikorerwamo imyitozo n'imbonerakure ndetse na za FDLR tutatinya kuvuga yuko nazo zitorezwa muri iri shyamba rya Kibira. Turagenda tubyinjiramo ni byinshi cyane kuko turaje tunababwira zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kuba rwose twinjiramo muri ano masaha y'umugoroba. Gusa mwe abantu b'Imana mwe murabizi, ngiye kwinjira ndabanza nkasuza abantu badukurikira. Abantu badukurikira bari muri Korine Munanira, abantu badukurikira bari muri Korine Mujejuru, abantu badukurikira bari muri Korine Mulangara, abantu badukurikira bari muri Korine Gatongo, muri Korine Kinazi, mu makorine agiye atandukanye turabasuje. Ariko kandi bose nyamuna tubahaye n'ikaze by'umwihariko muri rusange. Hari abantu badukurikira rero bari mu bice bigiye bitandukanye. Mbere na mbere tubahaye ikaze hano kuri Duniani Kote TV mu gihugu cy'u Rwanda, Cibitoke mu Burundi, barahari Bujumbura, barahari Uganda, Kenya, Tanzania, Malawi, South Africa, bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, United Kingdom, Canada, Urugi ndetse n'Ubufaransa. Hose baradukurikira gatanu kuri kagenzi kako. Tubahaye ikaze hano kuri Duniani Kote TV. Ngizo ingingo z'ingenzi rero tugiye kuba twibandaho cyangwa se ibyo tugiye kugarukaho muri ano makuru yacu nimugoroba. Turaza gusimbukira ahitwa muri Kibira, turebere hamwe ikijyanye n'igitero kiremereye cyane kimaze gusubizwa inyuma kugeza amazinga ya abakorera imyitozo hano mu Kibira cyangwa se abarimo mu baharinda batari bamenya ese iki gitero cyari kigabwe nande bimeze bite. Gusa hari byinshi byatangiye kugenda bikekwa n'ibiri kuvugwa. Turaje yenda tubikomozeho gato. Turaza gusimbukira ahitwa za Cibitoke, turebere hamwe ikijyanye no kuba igihugu cy'u Burundi kugeza amazinga gikomeje kugenda kizana abasirikare benshi by'umwihariko muri biriya bice barimo n'abanyamulenge barimo barajyanwa mu gisirikare mu gahato
kugira ngo naho ibintu bikomeze kugenda neza ndetse umubare w'igisi w'abasirikare b'abarundi ukomeze kwiyongera. Ngira ngo ibyo nabyo ni ibintu bikomeje kugenda biba, nyamara ari ibintu bitagakwiye kugenda biba hano mu gihugu cy'u Burundi. Turaza kubikomozaho, turaza kugaruka gato kuwitwa Ndakugarika ivumbi ryatumutse ashobora kuza kwicwa nyuma y'uko birimo birakekwa yuko ngo ashobora kuba afatanya na bamwe mu bikomerezwa mu gihugu cy'u Burundi bakanyereza igitoro mu rwego rwo kugira ngo CNDD-FDD ikomeze ibure bimwe mu bishobora gutuma abaturage bizihirwa ndetse bakanakunda umukuru w'igihugu. Birumvikana kugira ngo amatora bayatsinzwe mu mwaka w'ibihumbi 2027 kuko igihugu cy'u Burundi gifite amatora y'umukuru w'igihugu gatanu kuri kagenzi kako. Turaza kugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye Bujumbura bite, turaza kuba tuvuga amakuru menshi agiye atandukanye. Icyo usabwa rero nta kintu, nimba utari wakora subscribe ndagira ngo uze kuyikora kugira ngo ibintu tujye tugenderanamo neza hano kuri Duniani Kote TV. Duhere ku nkuru ya mbere idasanzwe, duhere kuri uyu mugabo by'umwihariko muri CNDD-FDD niwe ngira ngo rwose tubanze twinjiyemo indani. By'umwihariko uyu mugabo ngo ni Ndakugarika. Ubu tuvugana uwitwa General Neva yamaze rwose kuba amwijunika mu buryo bukomeye cyane, usibye kandi kuba uyu mugabo arimo arijunikwa hano mu gihugu cy'u Burundi. Siwe mugabo wenyine ukomeje kugenda yijunikwa hano mu gihugu cy'u Burundi, kuko hari n'abandi bagabo bose bakomeje kugenda bijunikwa, barimo aba bagabo ba Rebellion Ndikuriyo, aba bagabo n'ubundi tumaze igihe tuvuga yuko ibintu bitifashe neza hano mu gihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda abijunikwa mu buryo navuga budasanzwe. Ni ukuvuga ngo barimo barijunikwa ku rwego rwo hejuru nyuma y'uko aba bagabo ngo barimo bagaragaza inshuro nyinshi yuko bagomba gukoresha buri kimwe cyose gishoboka ishyaka rya CNDD-FDD riri ku butegetsi ntiryongere kuyobora. Impamvu rero barimo barigarikaniye ni ukugira ngo abaturage babone yuko batari mu murongo umwe n'uwitwa General Neva, bityo mu kijyanye no gutora k'umukuru w'igihugu bashyigikira abandi, noneho bibe ngombwa yuko aribo bashobora gutora kuruta uko bashobora kuba bagira gutya bakaba bakongera gusubizaho uyu mugabo. Ubwo rero rwose ahangaha mu gihugu cy'u Burundi niyo mpamvu hakomeje kugenda hagaragara ihangana, ibitoro bikanyerezwa, bimwe mu byari gufasha abaturage bikanyerezwa kugira ngo uwitwa Evariste Ndayishimiye bagomye bamubone mu ishusho itari nziza. Kandi ni ibintu byumvikana cyane, nimba umugabo koko bari kubona abayobozi igihugu cye kitari kugenda mu murongo muzima, amacakubiri n'ibindi bintu bijyanye n'ivangura utamenya iryo ari ryo, birumvikana baba bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ubutegetsi buzima bujyaho na za Red Tabara zitaye nk'uko zavuze yuko zigomba kuzata mu gihugu cy'u Burundi hariho ubuyobozi bwiza. Ni ukuvuga ngo rero uwitwa General Neva wowe usibye kuba abagabo barimo baragenda bamukatira gake gake cyangwa se bakora buri kimwe cyose kugira ngo bamwigurutse, hari n'amakuru yamaze kujya hanze yuko uyu mugabo akomeje kubahiga. Impamvu akomeje kubahiga rero ni mu buryo bwo kugira ngo aze kubashyira ku itaka, noneho namara kubashyira ku itaka CNDD-FDD yongera kugira imbaraga ashyizemo abandi bantu. Niyo mpamvu muri kugenda mwumva amakuru ngo bitangazamakuru bigiye bitandukanye bavuga ati abitwa Ndakugarika bashobora kuza kweguzwa, bashobora kuza kwicwa, gukurwa ku butegetsi mu kuyobora igihugu cy'u Burundi. Niyo mpamvu ibyo byose mukomeje kugenda mugira gute mubyumva muri rusange. Birumvikana ngira ngo aba bagabo ni bamwe mu bagabo by'umwihariko bashobora no gukoresha imbaraga izo arizo zose zishoboka mu kugira ngo ubu butegetsi by'umwihariko buveho kuko ni ubutegetsi kugeza amagingo budafite ikintu buri kugeza ku baturage. Buriya kandi ubutegetsi budafite ikintu buri kugeza mu baturage, icyo gihe hari ababurwanya. Iyo baburwanyije rero uko byagenda kose imvururu ziraba. Nk'ubu reka mbabwire ni uyu mugabo ngo ni General Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye nk'ibi bintu arimo arakora byo gufata abasirikare by'umwihariko bakaba ari abasirikare benshi, akabafata, yamara kubafata akabajyana mu gisirikare mu buryo butemewe. Ubwo nako ni abaturage byaba abayujuje imyaka ndetse n'abatayujuje.
Ibi byose ni ibintu byagaragarije by'umwihariko bamwe mu bafatanyije kuyobora yuko hamwe n'abasirikare cyangwa se n'igisirikare indani hari ibyo barimo barapanga, hari ibyo barimo barategura. Ibyo byose rero biri mu bituma abandi nabo batangira guhaguruka bagapfunda imitwe ndetse bakaninjira mu gisirikare ndetse no mu zindi nzego za politike kugira ngo bafatikanyirize hamwe kureba ibyo bashobora gukora kugira ngo igihugu cy'u Burundi kigaruke ku murongo. Kigaruke ku murongo. Reka tuve muri ibi ahubwo tugaruke gato by'umwihariko hano za Kibira turebere hamwe zimwe muri operasiyo zikomeje kugenda zikorwa. Ni operasiyo navuga ko rwose zinaremereye cyane ku rwego rwo hejuru, kuko nk'ubu munyemerere mbabwire yuko witwa Generali Neva ari mu byago. Nk'aha Kibira ni ishyamba rikorerwamo imyitozo na katanyama za FDLR, rigakorerwamo imyitozo n'imbonerakure. Mu kanya gato gashize hari amakuru maze kwakira yuko hari igitero kigeze gusubizwa inyuma, kikaba ari igitero cyari kigabwe n'abantu basa nk'abambaye gisivile ariko batigeze bafatwa. Ntabwo igihugu cy'u Burundi kigeze kimenya ese aba bantu bari batatse cyangwa se bamwe mu bari hano mu Kibira ntibigeze bamenya ese aba bantu bari batatse ni bantu ki. Impamvu batabimenye, aba batatse ku isaha 11 zuzuye. Noneho murabizi mu bice by'amashyamba batangiye kugira akantu kakijima. Noneho bamaze kwataka, abari bari ku burinzi bamenya amakuru yuko bashobora kuba batatswe mu buryo bwo kwitangurana kugira ngo bamenye ko babumvishe, batangira kurasa amasasu mu kirere. Barasha amasasu 3 mu kirere. Abari batatse bamaze kumenya uko bashobora kuba bumvishwe bahita basubira inyuma gato baburirwa irengero. Barabasirikare babonye baravuga ko barabasirikare cyangwa se abasivile batambaye uniform niko babishwe bagera kuri 30. Byari maho rwose. Ni ukuvuga rero ibi byose ni bimwe mu bintu navuga ko rwose bishobora kuza gutuma igihugu cy'u Burundi kisanga hari ku rwego rwo hejuru. Ni ukuvuga nimba cyatangiye kwatakwa gutya, ibigo bikorerwamo imyitozo bikaba byakatakwa kandi Ikibira si ubwa mbere si n'ubwa kabiri. Tujya twumva n'inkuba zigakubita zikanura abasirikare bagera muri 500. Benshi timene beregitabara, abandi tina abarundi babibiciye, abandi mbega bakavuga ibintu bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga rero ibi byose ni bimwe mu bintu bishobora kuza kugomeza gutuma igihugu cy'u Burundi kijya habi. Nimba kirimo kiratakwa, tukajya twumva muri Korine Mujejuru kiratatswe, tukajya kumva Kibira kiratatswe, tukajya kumva Cibitoke havugiye amasasu, tukumva Bujumbura havugiye amasasu. Ibi byose ni bimwe mu bishobora kuza gutuma igihugu cy'u Burundi kisanga habi. Niyo mpamvu bagomba kugenda gake. Niyo mpamvu bagomba kugenda gake. Tuve hano twikomereze. Nabwiye ati muri ayo masaha muraza kumfasha dutemberane igihugu cy'u Burundi. Ndabona hari amakuru menshi rwose akomeje kugenda atangazwa, menshi cyane yandikwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byandikira mu gihugu cy'u Burundi. Kuko nk'ubu munyemerere mbabwire yuko rwose nk'ahitwa Gitega naho rwose icyitwa umutekano wamaze gukazwa. Icyitwa umutekano wamaze gukazwa mu rwego rwo hejuru. Ahangaha naho hari ikangwa kuba isaha ku isaha hashobora kuba hahura n'ibibazo bikomeye cyane, kandi murabizi ni wabo w'ubuyobozi hashobora kwatakwa. Impamvu hari kwatakwa nta yindi, ni abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ibi byose nibo bari kubikora. Nibo bari kubikora. Yanda iyo nkuru ntabwo turi uvugaho ibintu byinshi, ahubwo reka duhite dusimbuka kuko amakuru ni menshi. Twendereye tujye hano muri Korine ya Mujejuru. Ni Mujejuru kugeza amagingo nayo yamaze koherezwamo abandi basirikare. Impamvu nayo irahari. Ibi ni bimwe mu bintu bikomeje kugenda bituma rwose ibintu bikomeza guhindura isura. N'Imana nababwiye ngo kubanga bw'ibyuma baze kumbabarira abantu tugende batubwira iminota. Gusa narababwiye n'igihugu cy'u Burundi mu bice bigiye bitandukanye, nimba tukajya kumva ibitero iki gihugu kiri habi.
rwose kiri habi ku rwego rwo hejuru. Ni ukuvuga ngo nimba wicara ukumva igitero Munanira, ukicara ukumva igitero Mujejuru, ku Cibitoki, Bujumbura, Gitega, Kibira, ukumva ibice byose biri kugenda bigabwamo ibitero, udutero shuma. Ibi ni ibintu bigaragaza ko igihugu cy'u Burundi kiri ahantu habi. Ni ukuvuga ngo rero tuve kuri iyo ngingo twikomereze by'umwihariko tugaruke gato hano by'umwihariko mu mujyi wa Bujumbura. Ni umujyi wa Bujumbura kugeza amadinga nawo ugikomeje kugenda ugaragaramo umutekano muke mu gihugu cy'u Burundi, nubwo bavuga ngo igitoro kirahari ngo bagende bavoma se kiri hehe? Ibi kari byo ko biri mu bishobora kuza gutuma uwitwa General Neva ubutegetsi rwose abubura. Ntabwo uzambwira ati internet iraba ikibazo nurangiza umbwire ngo nuziraba ikibazo, nuza igitoro, ufite imodoka kujya kukigura, ufite amafaranga, ariko muratonda umurongo ku masitasiyo, umbwire ngo ibi bintu bizagushobokera. Ntabwo byagushobokera. Ni ukuvuga ngo rero ndimo ndanagana ku musozo, ngira ngo amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tugiye kuvuga bwakira bugacya kuko amakuru yaba ari menshi cyane. Yes, turaza kugumya tubakurikirane rero ikijyanye n'imyitozo ikomeje kugenda ikorwa ndetse n'ibyigamije. Turaza kugumya tubyinjire indani muri CNDD FDD tumenye byinshi, kuko nicyo ngingo nyamukuru tugomba kumenya se bimeze bite, kuko muzi ko bafite amatora y'abadepite muri uno mwaka. Byose turaza kugenda tubyinjiramo tumenya byinshi bigiye bitandukanye. Ngira ngo dushatse twanasoreza ahangaha kugira ngo ibintu bigende neza. By'umwihariko bakunzi ba Duniani Kote TV rero amakuru yacu yo rwose turaza kugumenya tuba updating 5 kuri 5. Yari Moses wanyu nk'ibisanzwe rero, reka tubashimire murakoze cyane.